La fotografia c'è qua, visto? Questo ragazzo fa fotografia, fa il fotografo, sì. Non so se fa certe foto particolari, non lo so. C'è una barzelletta su una foto particolare, riguarda due innamorati trapanisi, Turiddu e Ciccina. Sunnu sempri mpazzuti d'amuri, no? Appizzati comu si fussiru ncuntrati. Però purtroppu travagghiu 'un ci nn'è e Turiddu havi a jiri a Milanu a travagghiari. E Ciccina chianci e s'ammazza tutta pu duluri. Allura Turiddu chi fa? Pigghia na fotu d'iddu e ci a duna a idda dicennuci: "Sangu meu, 'un fari accussì. A viri sta fotu? Quannu tu senti troppu forti a me mancanza, mi talìi, mi strinci forti forti a tia, pinsannu chi si cu mia." "Sì, sangu dâ vita mia", ci fa idda. Poi si ni parti e i du ziti si chiamanu dui, tri, 20 voti ô jornu, fin quannu un jornu idda ci fa a iddu: "Turiddu meu, t'amu tantu, ma talmenti tantu, chi a forza di strinciri la to fotu, arristai incinta." E iddu arraggiatu niru dici: "'Un ti ni fissari, s'havi 6 misi chi 'un si videmu." "È veru, Turiddu meu, a culpa è dâ to fotu, chi notti pi notti mi l'abbrazzu forti forti nô lettu." "Arrè", ci batti a coppi, "chi mi vulissi fari accapiri? A cu voi pigghiari pi fissa? Logica stessu, comu poi mai arristari incinta câ me fotu? Si a mezzu bustu." Almeno in te.